tumulto lang boy, ganyan ginagawa ko kahapon 'di Oh, ba, yung dalawa dalawang tayo. party ng ano, ng tawag dito, ng Nimrod, PSG. kaya yun. Yung PSG din 'di ba sabi mo Oh, kaya natin ay kaya yan mga walang aki yan, kaya yan. Kawawa sa iyo kay Madam Hilda yan. Ay autopat siya, may pat siya dito, Ay gago binago mo pala skill tree nito gagi, wait lang. Oo, siyempre di ako sanay sa skill tree mo, 1, 2, 3, 4, 5, T. Gumagamit ako ng letra, eh. Start, start, tara pasok, pasok, pasok. Ako rin yung T tsaka yung ano, Y gamit ko. 'Di ba kasi kikiam, eh. Hindi naabot yung dulo 'no, tangina ayun kalaban niya ay hindi nandito sila Dek, andito rin yung aso natin boy, may aso tayo dito. Baby, tara, tara compress party boy. Wait babs lang ako, wait lang, babs lang ako, tara 3, 2, 1 tara macro. Macro, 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 macro. Kaliwa tayo pre, kaliwa tayo, kaliwa tayo. Kaliwa tayo, kaliwa tayo. Ayun, tangina hindi natin kalaban yung aso, dapat pala nag-blue tayo bes 'no? Sa ating chaos? Hindi nandiyan yung blue, kung kalaban yan 'di makakahabol yan si tanga, Ano ready chin up? Ready one up? Wala tagos na, tagos na, tagos na, tagos na, tagos na ito ready. DOD up. Okey ito dito tagos boy ready combo up. Ready chain up. Angat, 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 angat dito. Okey chain. Ready one up. Dito lang taas lang, taas lang, taas lang, taas. Patawirin niyo, patawirin niyo, patawirin niyo. Tara likod tayo boy, MH, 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 MH sabay tara macro, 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 macro likod tayo. Tara macro. Ready, one up. Ready, combo, up, ready, chain, up. Icy boy, after chain, atras na, after chain, atras na. Ito pa, yung Davao, yung Davao, tingin sa akin boy, ready, combo, up, ready, chain, up, ready, one, up. Macro, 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 macro. Ito si Noxy, slow ko lang, macro, ready, one, up, ready, chain. Macro, baba na, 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 baba na. Sige, okay na, nakarami si Maki dun. Macro lang macro ko lang, macro ko lang May namatay ba sa'tin dun? Wala 'no? Wait Assist. lang, Wala 'no? Dito lang. Compress. Lag. Tara lag macro, ko. macro, macro. Kaliwa, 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 kaliwa west. Kaliwa, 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 kaliwa. Angat, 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 angat. Angat. Eto, ready, chain. Up, tara. Ready, one. Eto na one up. Wala pa. Okey, kunin mo na yan Maki, kunin mo na yan. Hindi nagpa-pats yan. Kunin mo na yan, kunin mo na ay nagpa-pats. Okey, kunin mo na okey, isa pa, ready. Combo, up. Tara Maki, comboy mo Maki. Macro. Macro, macro. Dito Oh, LS lang, LS lang, LS lang, LS lang muna, LS lang muna, LS lang muna. Dali mag-MH tayo bes, wag masyadong malikot. Yan boy, hindi maubos yan. Tara macro ka. Macro ka, macro ka, macro ka. Tara sundan natin itong taas Tara ready, combo. Up. Okey bibigay yan. Ready, one up. Ready, chain. Chain, up. Ito yung duo. Sige bibigay sa'tin yan boy. Sige bibigay sa'tin yan. Ito pa ready, combo. Up. yung Ayun mic niya tumayo na lang ano, yung mic niya ano, Discord, Maki pala 'no. Naka-mic pala Maki. si Maki 'no. Wag na. Tara macro, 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 macro. Macro, macro. Sige bibigay yan bes. Sige slow ka lang. Tara. Wag na yan. Tatagalan tayo bes. Wag na yan. Sige lang, kills lang si Maki. Tara baba. Baba bes. Baba ulit, baba ulit, baba ulit. Hayaan mo yan magsusunod sa'tin boy. Sige, dikit lang dito. Tara balikan natin yan. Compress miss muna tayo. Compress, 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 compress. Compress. Tara 3, Hindi ko MH. nakikita yung Wait stick lang, sa wait lang. Isa lang pala FPS natin dito. Wait lang, naliligaw si baby. Ayun yung ilaw to. Elmin patay mo na Maki, patay mo na Maki. Tara pitik. Pitik mo madam, sige pitik mo na madam. May Cancel. DC Maki, na-cancel. Patay mo na Maki, patay mo na Maki, patay mo na Maki. Dito lang, andito si baby, Ay, inspire? Fake news. Fake wait lang natin MH, Inspire pala yun, Okay, wait lang. Sige pitik mo baby, 'pag meron na. Tara 3, okay. 2, angat, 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 angat. Kahit record mo Kabi-boy, macro, wala kaming pakialam sa'yo. Tara macro. 'To angat, angat, angat dito, ready combo, up, ready, one. Macro, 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 ito ready, one. Wag na. Ito ready. Ito, chain up. Think boy, ready, one up.
Kitty kasi makinig. Ginagawa mong TW eh. Oy, kumo-combo ang puta alaman na kung command na combo. Ito ready. At Sa'yo na yan Maki, sa'yo na yan Maki. Hitabol na, hitabol na, hitabol na. Sige, Macro, balik, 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 balik. Kunin mo yung pa-ganon-ganon Maki. Mahabol yung stick, di nakaka-kill yung stick dun oh. Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang. Ito, ready. 1, 1. Abot na. Ready. Chain. slow ko na. Up. Ready. Combo. Up. Ready. IC after combo IC isa pa. Ready. 1 up. Ready. Chain. Up. Okay, Maki. Ready. Slow. Up. Cherry base. Ready. Combo. Up. May namatay ba sa atin, boy? Nice one, Maki. Anong kulay? Anong kulay? Green. Pasok kay green base. Pasok kay green. Ito pa, Oh, Maki. desktop. Chain up. Ready. 1 up. Naka-die na. Makara. Ito pa. Ready. Combo. Up. Okay, sa'yo na yan, Maki. Hindi naman nagpa-patch yan eh. Hindi na ako magdi-DOD. Ito. Ready. Slow up. Ready. 1 up. Ready. Combo. Up. Wala na. Ubos na. Ubos na. Bobs kayo dito. May PO ka na, Dad? Wala pa. Tara, Macro. Kakanan tayo, Macro. Base wala natin yung kaliwa eh. Macro. Ano muna? Compress muna, boy. Wala pa pala tayo, MH. Compress muna. Tara, 3, 2, 1. Tara, galaw tayo. Atras pag marami ba yan, hindi tayo babangga, bes. May BA tayo lahat eh. Macro. Play safe natin, bes. Ito, chain. Up. Ready. 1. Up. Ready. Atras after 1. Atras na. Huwag yan nabulin, bes. Hindi nagsisync eh. Isabayin ko na kayo. Ito, ready. Chain. Up. Okay. Macro. Okay, dito lang. Macro lang. Tingin macro ko, boy. Tingin macro ko. Takbo nyo Takbo nyo, bes. Takbo nyo muna. Ina, tinakbuhan ng MP. Sige, takbo, Dad. Oho. Okay, dito lang. Ito, ready. Chain up. Ready. 1. Up. Ready. Tang ina mo, nag-sync. Sayang. Akin. Mali. Wala na magre-reso. Takbo na. Sige, takbo na, baby. Hindi ka mapapatay. Nag-sync. Sige, base lang muna ulit, boy. Sa akin. Naipit tayo. Akin yun. Wait lang natin lahat, boy. Base, gagalaw tayo. Wait lang natin lahat. Pa-easy nga kay baby, base. Pa-easy ako kay baby, bay. Kakaliwa tayo, pre, Sige, pitik MH meron, boy. Tara, 3, 2, tara kaliwa. Ready, chain up. Boruto. Ready, 1. Up. Tara, Maki. Hinunahan ko na yan. Sige, skill mo. Ayan. Macro. Kanan. Okay, dikit ka lang, Maki. Naka-BA ako eh. Abot natin yan. Ayun, ready, chain up. Okay, Maki. Ayan, ready. Itong error, 1 up. Macro, dito lang. Dito lang muna. Ito, tatakbo tayo. Takbo. Dito. MH tayo dito, bes. MH tayo dito. Wala. Hindi ko dadaibin yan. MH muna. Wag dyan. Tara, maghanap tayo. Maraming multo dito, bes. Yaman yan ito. Chain. Up. Dalawa yun, Okay, Macro. Ito po. Patayin mo, Maki, oh. Okay, sa'yo na yan. Macro. LS muna. Yaman na yung PSG dun, boy. Hindi natin babanggain. Umina yung STG, wala sa tapa. Ito. Mabubuntot natin, bes, oh. Ini-scoutan pa sila ang puta. Lala naman ng chaos talaga. 1 command na may scouter pa. Tangina nyo. Ito, chain. Ready, 1. Up. Atras sa marap. Atras. Dali umarap. Naka-MH. Takbo na tayo. Sige, takbo lang. Umarap eh. Okay, takbo nyo lang. Wala yung diskarte nila, boy. Dito lang. Di na-habol, base. Bababa tayo ulit. Tara, baba tayo ulit. Tawa nyo ba? Ito, chain up. Macro. Ito, England. Ready, 1. Up. Tagos. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up.
Wala na. Tingin macro, gago meron pa. May tao pa dun, yung Davao base. Gago nandun pa pala yung Davao, gago hindi ko nakita Nasa sorry. 9 yung gar. Sige May macro lang utang ka gago. pa dun. Oo gago one hit talaga ako nun bis. Macro, pa-MH nga ako bes. Macro, pa-MH nga ako bes. Macro lang, ah. Macro ko. Huwag kayong maghanap ng kalaban bes, ito, oh. Hayaan niyo ako, ready chain up. Diyan ko. Macro dito na ito tangina wala na bis. Tingin kayo sa'kin pre, tingin kayo sa'kin. Ito ready, chain, up. Atras paikliban, ready combo, up. Ready, 1, up. Ready, IC after 1 IC, isa pa ready chain up. Okay, slow ko lang 'tong JB, tanginan 'to makulit 'to. Dito lang, sa baba lang maikliban tayo bes, may swordsman, no. Okay, tara Macro, takbo, ito chain up. Yung cherry bes. Ready, 1, up. Think niya boy. Macro, ayoko diyan. Tingin, si Maki nawawala. Asan si Maki? Ito, red. Gago nandun yung QC, Macro. Macro. Macro lang. Ito, Nari. ready. Chain, up. Ready, So, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Okay, macro lang. Okay, macro lang, kanan tayo, kanan. Ito cutie, oh, patay mo ng Maki, oh. Okay, patay mo na yan, hindi naman nagpa-bats yan. Ito, yung cloud stripe pa dito. Tangina nitong mga 'to. Okay, patayin niyo 'to boy. Ayun, naka-slow na boy, oh. Okay, ready, chain up. Sige, Maki. Wala na. Nagawang kita, ya. bitawan ka yan. O yan, Nagawang kita, ya. Ito, cutie ulit, oh, DOD. Macro. Macro lang. Okay, NH. Hindi naman babangga rin kasi yung STG sa'tin boy, isang party tayo. Macro boy. Lang, ako lang maghahanap ng kalaban. Sige lang. Balik. Macro, pasok. base nila to. Oh, ready, 1, up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain. Macro, dito lang. Wala tayo miss boy, dito lang. Gago, base pala natin 'to. Tara macro ka base, macro ka. Ito, itong gago. Ito, ready. Slow ko muna 'to. Naka-slow na. Ready, chain. Sige, dikit lang, chain. Up. Tara Maki. Macro. Naka-slow 'to. Wag na, yan na yan. Baba. Base pala nila yan. Base pala natin yan. Love 1 pala base nila. Macro. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1, up. Ready, chain. Up. Sige, Tama. sa'kin tumutok. Ito po, ready, slow up. Patayin dad. Ready, 1, up. Okay, wala ng MH boy, wala ng MH. Dito lang. Yaman sila Nari. Tara, kakaliwa tayo boy. Tara, kanan. Napalaban sila boy. Kanan. Ito, ready, 1, up. Ready, Davao, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Ito, slow ko lang. Macro, dikit. Hawak chain. Nag-chain na ba kayo? Ready, 1. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras na muna boy. Atras na muna. Nag-respawn na lahat yan dyan. Dito, macro. Balik. Yawa na dyan. Sayang deaths. Tara, macro. Macro ko. Hanap ulit tayo muna multo. Ito ba yung blue, eh? Hindi na nakahabol. Nasaan na yun? Ito, tara, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, chain, up. Okay, IC boy after chain, isa pa, ready, combo. Up. Atras na, wag na bulin dad, ang dami. Atras, balik, pinanggalingan. Macro ko. MH, tara macro. Macro, yan yung JB, yan.
Sige makro ko lang boy, baba tayo bes. Ito ready chain. Malas naman nito, tayo pa rin nasalubong. Uwi na siya, eh. Yan, yun na yan, yun na yan, yun na yan. Iyak Dumaan na, ka na. eh. Dumaan ka na. Di ka namin nahabol. Eto, tangina, sayang. Ito lang. Ano natawa yun. Tangina niya sila na nasalubong sa taas, sila pa rin nandun sa baba. Makro bes, makro, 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 makro. Makro, itong burikat 'to. Itong burikat 'to, ready chain up? Okey, ready one up? Ready, combo, Hala, combo. Atras, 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 uy, takbo muna Maki, takbo, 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 takbo. tapon yung Takbo, play safe. takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang, takbo lang, marami yan. Habulin tayo niyan bes. Okey, pa-base tayo, pa-base tayo, pa-base tayo. Tara, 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 tara. 'Pag respawn niyo kanang butas, takbo kayo kanang butas bes, May tao ba diyan? Wala, wala. Clear. Takbo kayo kanang butas boy. Tara play safe natin bes. Sayang, eh. Takbo kayo, macro lang, macro lang, macro lang. Akin yun, akin, hindi ko nakikita yun. Okey, compress. MH, tatagos tayo boy, macro, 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 macro. Ito si Bornec, oh. Okey, unahan ko 'to Maki, chain. Up, Yung dalawa yan. ready, 1, up. Hindi bes, hindi kami naka-BA. Macro, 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 macro. Hindi kami naka-BA bes. 'Pag naka-BA abot namin. Ito Cloud Stripe, oh. Tara, comboyin mo Maki, Arrow Assault ko. Okey, comboyin mo bes. Nice one. Yan ang ginagawa ko, eh. Ganyan ang ginagawa namin ni Dad kahapon, eh. Nagpa-patch ka, sync ako ng Arrow Assault. Abot pa rin yun. Oo. Macro, tara baba tayo base. Baba tayo. Ito sa baba, oh. Tara, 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 tara linis. Ready, 1, up. Si Noxy, ready, combo. Up, ready, chain. Compress, compress, compress na lang. Wag na mag-ball boy, miss tayo. Kakaliwa tayo boy. Tara, 3 tara, kaliwa, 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 macro, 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 macro. May ito yung dabo, oh. Tara, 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 tara. Ito, ready. Combo. Up, ready, 1, up, ready. Tangina niyo, Kinain yung ice ko, eh. Ready, chain, chain. Slow ko muna 'to. Chain, chain, up. Amin yan boy, macro bes, macro, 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 sync kami, kayo nakiki-sync lang kayo, eh. Ito, slow ko muna bes, ready. Ito sa makapal, sa Pala, pala. kapal, ready, 1 up. Tara saktuhin Dad, tatlo tayo. Ready, macro, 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 chain, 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 up. Okey, macro yan, ubos yan, ready, 1 up. Ready, combo, up, ready, slow, up. Wala na, wala na, wala na, wala na, kuha na natin lahat yun. Ito pa yung sweet cherry pa pala, ready, chain. Wala kasi LS, nawala ko LS boy. Patay na yan bes, abot na yan, eh, last 9 yan boy. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, macro ko lang, macro ko lang, macro lang. Nag-update pa ako sa kaka-cancel Pre, mo. 2, tara macro, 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 macro. Oh, gago konti rin bits natin, nakakasampu nga lang, eto gago basag yata sila. Atras, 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 atras. Atras, ayun nagbi-DBA tayo boy, oh. Hinahabol tayo ng dick, oh. Hayaan mo yan, hayaan mo yan, hayaan mo yan. Wag wes, wag wes, kalma, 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 Grind, oh. kalma lang. Kalma lang, ayun nahabol tayo ng BA, oh. Dito lang. Resu. Tara, macro, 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 macro. Atras, atras, balik, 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 wag naka-BA tayo boy. Naka-BA kayo sa deck boy, tara. Tara, 3, 2, tara balik, ready, 1. Up, kaliwa, ready, combo. Up, ready, chain. Up, dikit ka lang mga boy, sync kayo. IC boy, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1. Up. Ayun, na-res ako ni Madam Hilda. Compress lang ulit boy, compress lang, compress lang, compress lang. Compress lang 7, 6. Wait lang pre 5, 4. Ito 3, 2. Ready, chain. Up, ready, 1. This one mix. Bilis yung Macro, next. macro, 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 macro. Gago mabilis yan, nagbibilang din yan, eh. Iba talaga 'pag bakla, ready, 1 up. Magaling Saan? talaga mag-FS 'pag bading, nix 'no. Joke lang, kaibigan ko yan si Nixie, gago inaano yan, may toyo pa naman yan. Angat bes, tara 3 angat. Angat, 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 angat. Ito, angat, kanan, kanan, kanan. Yan sila diyan, yan sila diyan. Ready, chain up. Hitabol yan, Ready. Okay, grind 1. Up. Sa'yo na, Maki, sa'yo na, Maki. Cancelin ko na yung sa'kin, cancelin ko na yung sa'kin. Tara, macro. Macro, macro, macro. Macro, tumakbo sa baba sila, Mart, gago. Macro, macro, macro. Takot. Akala gagalawin natin. Tangina, eh.
Kinabahan siya boy, kumpleto tayo, eh. Kung dito lang pakapal, pakapal, kumpleto yung tropa, eh. Kinabahan talaga siya boy. Tara 3, 2, 1 tara angat. Angat, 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 angat. Angat, ito kaliwa, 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 ready, chain, up. Itabal na bes, ready, 1 up. Ready, combo. Up. Wala na, wala na, wala na. Yung cloud stripe na lang boy, Maki, sa'yo na ito. Sa'yo na 'tong cloud stripe boy. Itabol na, itabol na, itabol na, itabol na. Nice one. Macro, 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 macro. Macro, layuan niyo muna yung FS, BBA kayo niyan, eh. Nawala pala yung aso, no? Pagod. Nawala yung aso. Tara, balikan natin, Maki. Ready, chain. Up. Okay, sa'yo na, Ikot. Maki. Sa'yo na, Maki. Sa'yo na, Maki. Dalawa Ready. yan, dalawa COD. yan. Up. Ready, 1 up. Wala na. Balik, balik, balik. Macro, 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 macro. Macro ko. Ito yung STG, agawan natin, no? Sa cloud stripe, bay. Okay, pag kumambo yan, DOD tayo. Ready, DOD up. Amin yan. Ay, gago, kanyo. Tinulungan ko pa, boy. Ito. Ito, Maki, oh. Yung grind, oh. Combine mo, Maki. Combine mo, combine mo. Sige, arrow assault ko. Gago, may namatay sa likod. Naipit kayo sa clashing base. Ba't kayo dyan sumunod? Huwag kayong maano sa clashing base. Hindi rin tayo makakaagaw dyan. Dami nila. Wait lang, wala ko LS base. Okay, labas kayo upper tulay base. Labas kayo upper tulay. Dalawa kayo. Dalawang baby. Tao na ginasa sa tulay base. Aba kayo dito. Dali, hintayin namin kayo. Compress dito. MS lahat, tara. Putang ina mo, sumigaw na yun, oh. Kaso +7. Makakaraw. Sumigaw base, kaso +7. Makakaraw. Gitna. Gitna. Tagos kabila, tagos kabila. Tagos kabila. Putang ina, sumabay sila yata. Balik, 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 balik. Ayoko dyan, ayoko dyan, ayoko dyan, ayoko dyan. Ayoko dyan, makakaraw ko. Wala na yun, wala na tayong abutan dun, ayun, oh. Guhit. Makakaraw. Dito tayo. LS, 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 LS. Tara, 3, 2, tara, kat. Angat, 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 angat. Kaliwa, kaliwa. Minsan susundan mo lang din 'tong mga nagzo-zombie din sa atin, magkakakilala sila, eh, 'no? Mag-uusap-usap siguro sa chat, kill mo ako, kill kita. Makakarabay. Makakaroon nga kanan, pasok butas boy, pasok butas, pasok butas. Baka isang computer shop nga lang. Kailangan, balik, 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 maipit kayo diyan, pasok, macro, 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 tingin macro ko, ito ready, combo up. Ready, 1, up. Ready, chain. Takbo muna Maki, takbo muna Maki, baba, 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 takbo muna. Tara, dito, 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 ready, combo. Up. Ready, 1, up. Tangina mo, pumasok. Aray mo. Wala naman tayong katabing naka-BE 'no, pumasok. Akin, ba't di ko na pinalag pala. Pero okey lang yun. Okey lang, okey lang, okey lang. Ayun Maki, oh, kill mo yung grind sa likod. Kill mo Maki, kill mo Maki, kill mo Maki. Sige, kill mo, kill mo, kill mo, kill mo, kill mo. Sige, arrow assault ko. Ayaw ma-kill na ni Nix, eh. Compress, compress, compress dito boy, pa-pops ako pa si Srebit. Pa si Srebit. Tara kanan tayo pre, 3, 2, 1 tara kanan tayo. Pa si Srebit wala? Diego. Tanga sino yung episode na nandito? Yung Nixie? Tara Macro. Macro. Si baby asan? Sabi kanan. Compress muna up daw MS. Lahat. Wala pa pala MS yung iba. Compress lahat. Tara, pitik mo madam. Tara, 3, tara kanan tayo. Akin yun. Mali ko yun. Kanina. Bobo ni Jeff. Tanga kasi nakasalong baba si Koes, eh. Gutom na naman siguro to. Baba. Oo. Pa-promote mo ng ×2 drop. Mamaya na siguro. Ito, chain up. Akin yan, boy. Ready, 1 up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Sausaw boy. Icy boy. Isa pa. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Wala na yata. Tingin kayo boy. Wala kayong katabi. Wala kayong kasama. Pa-emis na ako kay Makibis, oh. Kuha ko lahat yung combo dun sa gitna. Pa-support ako ng ano boy, yung Archer. Tara dun. Ay, tara. Compress. Salubungan na, MH. Tara dad, kaya natin to. Tara, ready. Lock bill ko. Combo, up. May neck base. Nice one. Macro. Yan yun na. Salubungin natin yung ano natin, Archer dito. Okay, macro.
Macro. Bitawan niyo na yan, bitawan niyo na yan. O, compress dito, bes. Bobs lahat. Compress dito, compress dito, compress dito. Okay, Bobs lahat. Okay, tara 3. Oh, tara macro ka. Macro. Okay, may MH naman lahat eh. Hindi macro. Oh, compress. MH ka, baby. May MH ka. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Galaw. Kanan. Kanan. Hindi, kanan muna. Ano natin si Nixie. Dami dito. Macro. Tara, wala tayong BA base. Tara, palag natin. Laro natin. Tara, ito. Tara. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC ba ya? IC. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Alanganin reso mo, baby. Sige. Tatakbo na ako, Red Boy. Sige. Kung kaya nyo tumakbo ng Red Boy, apa kayo Red, di mga namatay ah. Sige, kung kaya nyo tumakbo, bes, takbo nyo Red. Takbo nyo Red. Tara, pasok kayo Red, bes. Pasok kayo Red. Okay, pasok kayo Red. 8, 7, 6, 5, 4. Tikit ah. 3, 2, 1. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Tong ina mo. Wasak pa tayo dun, pre. Aray mo. Okay, isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Singkan nyo, boy. Tara, pasok tayo Red. Pasok tayo Red. Pasok tayo Red. Di mapapatayan. Sige, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kinig kayo, boy. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Ito, kaliwa. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. Macro lang. Yan yung sa kanila na yan. Hindi mo makakapatay STG dyan eh. Dami niyan. Macro. Babalik tayo, bes. Tara, macro. Maglaro pala Oh, STG. ready. Chain up. Macro. Ready, 1 up. Ready, combo up. Ang ina mo na. Hindi tayo nag-sig base. Oh, naglalaro base. Kaso wala sa top. Ayun oh, nasa unahan natin oh. Kaliwa. Makisync ka? Pwede ka pa magsali sa amin eh. Pasok ka Discord. Lalit lang. Tayo sinusundan tayo ng chaos base. Ang ina yan. Macro. Iwanan natin. Ligaw natin boy. Dali natin sa tahimik. Sinusundan tayo eh. Di ba? Dito sa pader yun. Dali ko sa tahimik yan. Suksok ko sa gilid to. Tingnan natin kung hindi sila maboring. Dikit paki. Sige, tara. Ready, 1. Ready. Wag. Nakaharap. Gago. Nakaharap. Nakita ko isang party agad gumalaw eh. Wag. Ayoko. Tara. Ipitin natin sa gitna ba yan? Ay, labas. Huwag kayong magpa-first target. Takbo. Takbo. Sige, sacrifice na si Madam Hilda, bes. Okay, takbo lang. Ito, chain up. Yun ang maki. Patay na yun. Takbo lang. Ay, dito na mga kuya namin. Ano? Yan naman na. Dito na mga kuya namin. Tara, babalik tayo, bes ha. Tara, 3. Si Madam Milda, papasukin mo siguro muna. Pasok ang green, madam. Na-DC rin. Ay, gagi, na-DC pala si baby. Pasok ka green. Itong grind, oh. Maki, kunin mo na yan. Hindi pa ayun, oh. Kunin mo na. Ang liit. Compress. Tara, 3, 2, 1, tara, gal. Swing. Balik. Ayoko, baba. Bes, baba. Hindi naman tatama yan. Palagan natin sa baba. Tara, ready, 1. Ipit sila dito. Tara, angat. Ipit sila, boy. Ready. Ipit sila, ready, chain. Up. Kay Dabaw. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Dito lang sa macro ko, ha. Ready. IC boy. Isa pa. Ready, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Hold on, pinakalan eh. Isa pa. Ready. Combo. Wala na. Command nyo, boy. Wala na akong vision dyan, bes. Wala na akong vision dyan. Boy, kami dito. Pwede yung pasok dito, tol. Pasok tayong green. Kitty green. Si baby na DC. Akin. Yung Davao, naipit siya. Habol-habol sa atin, eh, no? Makakaraw. MS nga, bes. Pa-MS nga ka, bes. Wala. Wait lang. Tara, 3. Makakaraw ko dyan. Paunahin niyo sila. Ito na pala si baby. Hindi ka nagsasalita. Ito lang. Ayun, oh. Kill niyo yung grind, oh. Ito, kill niyo yung grind, oh.
Makro, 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 baba tayo. Baba tayo, baba tayo, baba tayo. Ayun, nahabol na STG. Kung pwede lang friendly pair, no? Solo ko yun. Makro, bes. Makro, makro, makro. Sige, sige, yaman sila dyan. Yaman sila, yaman sila. Tara nga tayo, 3 to, tara nga tayo. Tayo mga, tayo mga, tayo mga. Pipitin natin sa kanan, ah. Kanan, pre, kanan, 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 kanan. Dali, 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 dali. Abutan natin to, boy. Ito, ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Akin yan. Ito, gamit space sa pabiyaya ko. Slow ko lang, slow ko lang, slow ko lang. Okay, na-slow na, na-slow. Ay, hindi, nag-miss. Wala, hindi nakabiyayan yan, huwag niyo na bullet. Daming dadaan ng pagsubok yan dyan sa baba. Ang dami dyan, eh. Slow ko. Ang dami Slow dyan. ko talaga, hindi ko diyo. Makro, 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 makro. Madaming dadaan ng pagsubok yan doon, miss. Makro, makro. Lusot butas boy. Ito, ready combo. Up. Tatlo lang tong ready one up. Tatlo Ready nga. chain up. Ang Natin. ino mo, tatlo nga lang. Nag-sync Ay, naman. Akin. Sorry, sorry, sorry. Akin. Mali, mali, mali. Bobo. Eh, dito muna. Base muna tayo. Base muna. Dahil na nakakalat na tayo. Base muna. pwede Compress. na to. Ay, gago. Wala tayo FS boy. Tara macro. Ready one up. Tara macro. Ready chain. Tangina mo, Miyok. Takbo. Ready chain. Up. Ito yan. Ready one up. Sync the base. Ayaw. Yan yun na. Yan yun naman na. Asan yung FS natin? Gagi. Wala bumabalik na FS base. Asan yung FS natin? Ready combo. Up. Wag. Nasa base kami. Namatay kami. Macro. Nasa base kami. Check map kayo. Hindi naman kasi kayo nagsasalita. Di ko nababasa yung chat kung nandun kayo. Kung papapasok kayo dun. Pasok. Upper tuloy bay. Upper tuloy. Labas kayo. Nandito na FS bay. Upper tuloy. Hindi ko alam. Hindi ko nababasa yung chat eh. Macro. Kaliwa. Ito. Maki. Patay mo na ito, Maki. Ito po. Wag na. Tara, ito, balik. Nakabili ba? Makro. Tara, palagan nga natin. Ready, 1. Up. Kita nyo. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Wag kayo ha. Up. Tangina nyo, natuwa kayo. Atras. Sige, balikan. Pwede. Wala. Atras. Dalawa tayo, tara. Atras. Tara. Palag natin. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Gago kayo ha. Ready. Chain. Up. Atras. Sa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Ubus Up. gago. Ready. Chain. Up. Tangina Gago. mo, wasak pre. Isa pa. Ready. Combo. Up. Yung binatso. Ready. Chain. Up. Ano? Makro. Upper tuloy. Gapa kayo upper tuloy. Wait, upper tuloy. Gago. Ubus natin. Kulit nyo ha. Ito yung grade daw. Patay nyo. Maki. Nagpapapatay sa'yo. Sorry. Walang rebate. Sige lang. Dikit lang. Ito. Ready. Chain. Up. Macro. Ito, isa pa. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. Isa pa. IC. Isa pa. Ready combo. Up. Ready. 1. Sinakal si Maki. Wag na natin palagdan boy. Nakatutok lang kay ano. Okay. Base tayo. Base muna tayo. Kalma. 11 minutes pa yan. Kalma. Si Bornek kill nyo. Kill na natin si Bornek base. Tara, compress boy. MH lahat ha. Tara, 3, 2, 1. Tara, macro. Macro. Ready, chain up. Okay lang yan. Kahit lumabas siya para, tangina, balik siya sa base niya. Ito, patayin mo na Maki, oh. Makinin. Patayin mo na, macro. Hintayin natin siya, boy. Macro. Ubus pa sila kanina eh. Ito. Sa baba. Awak chain. Ready, chain. Up. Tangina mo, sayang slow pala. Atras na, boy. Atras na. Isa lang. Sa taas tayo pumalag, boy. Isa lang. Sa taas. Buka, kaliwat kanan. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Macro. LS kayo, boy. LS kayo, Gok. Huwag masyado lubog, Mabibihi ka na dyan. Atras na. Takbo muna, boy. Takbo muna. Tara. Harap dada. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up.
ready. Atras, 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 atras ulit. Isa pa, ready. Combo, combo. Up, ready. 1. Up, ready. Chain. Up. Atras na. Macro, macro, macro. Teka, Nabihi teka. ako dun, nabihi ako dun, nabihi ako. Okay lang, nakarami tayo dun, bis. Okay lang, balik na base, balik na base, balik na base, balik na base, balik na base. Wala na kasing. Balik Kitty na, balik combo. na. Up. Wala. Robot yan. Kita mo, humabol sa atin, tapos tumayo na lang doon. Sige lang, sige lang. Nag-chaotic, kaya siguro isip mo ano. Hindi nga kasi tugma yung mga skill ni Kitty at kung ano-ano lang pinagpipintot niyan. Karabay. Ay, patay mo yan, Maki. Makara, asan si Cornec? Lakot. Kaliwa. Wala kayo, mate? Meron na. Bilgo. Tara. Thank you, go. Pasok pa ako sa top 10 nito eh. Pasok ko na ba? Makara. Dalawa na lang, top 10 na eh. Compress. LS nga muna lahat, boy. Tapos remis tayo, bes. 300 galaw. Maglalasit tong BC. May laban siguro dito. Tago sa diretso. Diretso. Makara. Okay, makara ko ba eh. Makara. Pasok na yung base nila, boy. Maraming dito eh, Maki. Pagkain. Balik. Bulin tayo niyan, boy. Huwag na kayo magpakita, boy. Balik na agad kayo. Kaliwa paglabas, boy. Kaliwa. Sige, abot yung light speed niyo, boy. Dito kayo. Dito kayo, bes, oh. Kaya sulok. Para hindi kayo may first target yan. Tara, makro ka. Ayun na. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Takbo mo na, Maki. Wala. Pares kami nag-set ni Dad. Abisin niyo ako na. Red. Video din na lang ako dun. Hindi ako nakabul sa Starpool. Nakatanong din. Red. Gusto ka ba, Maki? Red daw. Pasok red. Pasok red, guys. Pasok red. Okay, compress party. Pasok red. Ito, kills ulit, to. Kills ulit, boy. Hindi naman nakakapatay yung STG. Hindi nagpapats ha. Cinemax. Okay na yun. Okay na yun. Huwag yun na-hit, gagi. Compress mo na, boy. Wala pa tayong mga MH base. Kalmahan nyo lang. Ang galaw-gaw nyo. Makro. Kaliwa. Makro. Namatay yun. Ito sa taas, oh. Kanan. Kanan. Diretso. Pasok kayo green, mga namatay, ah. Tangina mo, wala. Pasok kayo green. Sa loob pala yung nag-crashing. Pasok kayo green. Dali, compress. Nareso pala. MH. Naantay ko pa pumasok. Makro. Ay, hindi. Asa si baby? 5. Red pumasok. Ewan ko ba? Nabibingi ba kayo, bis? Green nga eh. Pasok tayo, bis. So, chin up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. I see, ah. Ready. Chain. Up. Here we go. Ready. Combo. Up. Wala na. Tara, makro. Labas tayo dito. Pa-emission nga kay Kitty Base. May sariling kubad kasi ito eh. Makro. Tara, galaw. Ito, chain up. Makro. Makro lang. Walang. May kalaban yan, baby. Tara, silip nga tayo, baby. Ito, chain up. Wala na. Balik. Ayun, nag-classic din, no? Upper tulay, boy. Kasi inubos ng Nimrod. Tapang, boy. Di tayo tinuran. Ito, chain. Maki, oh. Makro. Ay, gago, nandun. Palabas pa lang. Makro.
Makro, tangina mo wasak. Ugot ang ulo. Makro, balik. Ayoko diyan. Tara, upper tuloy, ready, chain. Sino yung Maki? Wala pa. Ayan, hitable na. Ito, ready, combo. Pasok, combo, up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Icy boy, isa pa. Slow ko lang 'to. Tanginan 'to. Wag na yan. Dali. Compress. Emit siya, tara, labas tayo bay. Makro. Kanan. Pasok, butas bay. Gitna lang muna. Gitna lang. Talaga no. Tara, katin natin 'to boy, Tara, 3, 2, 1, tara, katin natin 'to boy. Tara, ready, slow. 'To, slow. Up. We go. Atras after slow. Atras sa base. Kitty, Mr. Uy! Ang dami, hindi niyo nakikita. Abutan kayo diyan, base. Ito, chin up. Abutan kayo diyan, boy. Hindi niyo nakita doon sa portal nila. Sa cellphone na naman yata kayo nagko-computer, ah. Makro, boy. Makro lang, dito lang. Tara, sundan natin gitna. Tara, makro. Hawak slow, ready, slow. Ito, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro. Likod. Ready, slow up. Wala na. Upper tuloy na nila, boy. Ito lang. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Atras konti. Ayos pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Wala na. Wag niyo sundan. Ito sungit to. Makro. Chain up. Wala na pala. Wala tayo ng di nag-patch. Makro lang. Baby, wag dyan. Wala dyan yung commander niya, boy. Nimrod dyan. Makro. Hindi makapatay yung STG, oh. Makro. Tap pa nga ako sa tap na ako eh. Makro. Ready, slow. Wag. Pa-portal tong Berador Best. Diyan lang kayo, ah. Tignan ko lang sa pa-portal. Wait, tara, makro. Tingin makro ko. Tingin makro ko, boy. Uubos pa sila bangis, oh. Makro. Tingin tayo sa portal dito. Wala. Dito lang. Babalik tayo, bes. Ayun, yung amethyst, ah. Compress, amethyst tayo, bes, ah. Tara, makro. Sundan nyo to, boy. Biyahin nyo na. Slow ko, ready, 1 up. Ready, combo. Paki-BA, bes. Slow up. Di tayo tumatama. Bayan mo, bes. Ayun na, BA na, ready, chain. Up. Nice one, makro. Okay, may marka ba, boy? Ito, ready, 1 up. Ito, makro. Ready, chain up. Nice one. Patay na yan. Makro lang. Masyado kayo overextend, base. Kalma. Tara, makro. Tara, 3. Emit siya. Emit, wait lang, base. 3, 2, 1, tara. Kanan. Chain up. Makro. Louis, bay mo kami. Ito, si Bakto. Ready, 1. Up. Yamo mo na yung STG. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Yun, napatay nila. Nice one, Moss. Makro, labas na, boy. Labas na. Napatay nila. Ito yung grind, oh. Maki, oh. Yung grind, oh. Okay, table, Maki. Wait, balik tayo green. May mga namatay sa kasama natin. Balik tayo green. Pasok kayo green. Gok, pasok kayo green. 1 minute. Pasok kayo green. Maki, oh. Free kill, oh. Tara, MH best. Sige, MH muna. Tara, Maki, ito. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Makro, balik na. Sino ba commander mo, Kitty? Ang lala mo, ah.
Makarabay, tara pasok. Hindi na magka-passing to eh. Kaliwa tayo. Eto, gitna, ready, 1. Up. Atras, after 1 ah. Atras, ready, chain. Up. Atanay siya, oh. Ready. Dito lang. Dito lang. Dito lang. Don't pepot, ready, chain. Up. Ready, 1, up. Ready. Dito lang. Okay, dito lang. 10 seconds na lang naman eh. Dito lang tayo. Sige, may pagsundutan kayo dyan, boy. Ito, second chain, up. Gago dumay. Ready, 1, up. Ready, combo. Up. Sakto yun, dad. Sarap yan. Tignan mo, isa pa, ready, slow up. Gago, pasok pa rin. Pumasok sa top. Nice, gago. Dalawang medal. Pumasok sa top, sinadampot ah. Pasok pa ako sa STG. Nakikita mo yung kilis ng STG? Hindi ko nakita. Hindi, madidisi. Ayan doon